Es 25 de mayo, día de revolución. En el río de la Plata se oye fuerte una canción. Es 25 de mayo, día de revolución. Es 25 de mayo, día de revolución. Hombres, mujeres y niños sueñan una gran nación. Es 25 de mayo, día de revolución. Cuando nosotros salimos a la calle o estamos en casa, escuchamos un montón de sonidos a nuestro alrededor, como por ejemplo en 1810, en la época colonial, todos esos sonidos no existían y era todo mucho más silencioso. En 1810 no existían los aviones, los automóviles ni los trenes. Esto quiere decir que antes de la Guerra de Independencia, los días eran muy silenciosos. Empezaban con el canto del gallo y de los pájaros. Luego venía el chisporroteo de la leña para preparar los alimentos, el mugir de las vacas, ladridos de perros y el cloqueo de las gallinas y otras aves del corral. Los que vivían en grandes ciudades podían escuchar el ruido de los carruajes sobre las calles empedradas y los gritos que se lanzaban los carretoneros para exigir el paso. Los pregones de los vendedores de flores, comida y telas, casi todos cantados, también alegraban las jornadas de las familias. Empanadas calientes para quemarse los Las dientes. construcciones con los picos, palas y martillos llenaban el aire de ruidos de trabajo. Hasta que llegó la revolución y ese día el ambiente se llenó de un montón de sonidos. ¿Se animan a buscar algunos de esos sonidos en casa? Yo, por ejemplo, encontré este, a ver si se dan cuenta qué es. Son como caballos, ¿no? Pero en realidad miren lo que son. Dos tapitas que encontré.
Y también tengo otro instrumento que me viene bárbaro para sonorizar el 25 de mayo, porque ese día llovía mucho.